Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv yuav los tham txog txoj kev hlub, txoj kev kawm, thiab tus neeg uas tab tom caum koj tus npau suav. Txoj kev hlub thaum uas peb kawm nyob rau xam mas, thiab kawm nyob rau mab ha lais, thiab ua ntej koj yuav mus tau ib txoj hauj lwm zoo, hais tias nws zoo li cas. Ua ntej no koj ho puas yog ib tug uas thaum tag mos pais es plam ib tug hluas nkauj zoo, dhau mus rau mab ha lais lawm los koj rov qab plam rau ib tug hluas nkauj zoo? Tsis tas li ntawd xwb, thaum koj yuav mus tau ib txoj hauj lwm zoo los koj ho rov qab plam ib tug uas koj hlub hlub nyob rau hauv koj lub neej dua thiab. Txuas ntxiv no kuv coj peb sib coj los mus mloog kuv ib txoj paj huam muaj npe tias ib sim hluas plam ntau tus zoo. Lub neej tiam no cas yuav plam coob ntau tus nkauj zoo hauv yus lub neej, vim yog pheej caum tus npau suav, tsis nco yuav thiab pheej khuv xim nco tus dim thaum nyob mos pais, nco tsis hais, siab xav twj ywm. Thaum mus tshwm rau mab ha lais, ces ho pais muaj dua ib tug, ces ho txog rau thaum yuav tiav ho rov khiav mus caum kev ntshaw, rov tus taw dua ib tug ntxiv, vim yuav siv lub sij hawm ntau, vim yuav tau mus pib hauj lwm, xav twj ywm rau hauv nruab siab, plam tus tag los plam tus thiab, tu lub siab vim a nas qhuv thiab pas kub ntau tsav ntau yam, yog yuav tham ces tsis txawj kawg, tham tsawg tsawg rau tej kwv yau, a nas qhuv ntau, txhob ntshaw kev hlub, es koj lub neej thiaj cuag luag. Mog kuv ib tsoom me phooj ywg zoo es, kuv txoj paj huam tsuas los xaus li no xwb. Txawm kuv ho hais tsis tau zoo raug li sawv daws lub siab nyiam siab xav siab ntshaw los thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog ho muaj qhov twg tsis zoo los nej ho sau sau ntawv tuaj qhia, es kuv thiaj li paub ua los yav tom ntej rau peb mloog laug caij laug nyoog rau lub sij hawm kom peb ho txhob laj nyob dhau hnub, txhob laj pw dhau hmo. Thaum kawg no thov sawv daws pab กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe thiab nias lub siab tuaj rau kuv, txhawb dej siab thiab pab txhawb nqa rau kuv thiab.